Alhamdulillah. Bilang apa nih? Alhamdulillah, syukurillah. Kagak tambahin lagi lah. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Oh, ayo. Dulu deh. Jangan banyak-banyak, ayo kita berantem. Ya.